kiintolvista. On otsas vä? Väga hea! Liigu siia pool! Liigu siia pool! Ma ei liigu kuskile, ma kerin täiega! No aga ära... See on suur! Ära lõdvaks lase! Ma võtan ära ühe... Piduri tööta, mul piduri no, tööta! Ära lõdvaks lase! Keri kogu aeg! Mina filmin! Mul piduri tööta, ta ei... Oh, tuleb! See on suur! Tuleb! Rahulikult, see on suur! Oota! Keri! Ta on sinu... Oi, kui suur! Igor! Elus! Mille küljest ta kinni on? Aa, türa! Oi, mitte! Anna mu kummik! Mille küljest ta kinni on? Oi, mitte! Anna kummik mulle! Oh, kus sul on? Oi, vaadake! Ui, kui suur see on! Oi, mitte küll! Anna mulle kummik, please! Mul on nii külm jala! Kus sul on? Oh, seal ei kinni! Ui, perse! Vaata, et kala ära ei hüppu! Ui, perse! Siit saab hea klippi! Kuule,